Kamaulangwir Sports Club ha ka Arpunriu Terik Risau, kelasdang ye Karuwel Lingdo Memorial Football Tournament Arjar Arpusau. Bala ainam ban pensa e ke kerteng bat kimati jong ba Ruwel Lingdo, ubala long nong ye lampai ba na kani kathan le bun snem, ha ki por baudang im ha kani keslap rathai. Le peli kani ke tournament dau persa kurim jong ba Ruwel, Dr. Usapi Jerwa. Haka jinge don lang ki khun ki ksiu bat ki bahing sem jong ba Ruwel Lingdo kinong kit kam jong ka Maulangwir Sports Club bat belai kerhai ki pat ba na kani kathan. Dr. Usapi Jerwa ha bakren na kani kasngi ulo ong bakalong ka ba e banyo ikanam im ka kerteng sa kanam. Da ka ba ay buram bat sngongu ya ka Maulangwir Sports Club bakala pensa ikanam bat ka buram yo ba Ruwel Lingdo da ka ba ki ainam ye kani ka madan ye lekai da ka Ruwel Lingdo Stadium kumjuru da ka ba ken mau buram ban penlong ye kani ka football tournament ha kani ka lumpung ki don hadu khandriu teli ki kenhon ye lekai bat la sakhi ki jing lekai sedang ha pedeng ka Friend United FC persya e ka Selajong FC ha ka ba ka Selajong FC kala job da ar la ka we persya e ka Friend United FC ha kani ka sengi. Ayo Bakti. Let's go to the Kawapong ka sirong stem thok chong ngon chia đây. Kalau pakai drone kan enak. Jeng badang Ruwel Lingdo Marsilong Balatrai borbak sisa nak bentar sedong melangwir nak tak sport club kejong pihang ni bat bangi pajang studio bro dari lembah jeng badang Ruwel Lingdo Marsilong balalak penyo ka studio papaka jong ka sport club kejong pihang ni buat sedong melangwir ladang itu kana lagi keren di history jeng badang Ruwel kan kut buat di sini ndra itu Mr. Tantiak Banyak terkenal, banyak benda Lingdo di ikon di timai Lingdo Marsilong, bat i sip marwe. Bat yang nombatai ya kita kis para misalnya let's say haka sini juga bakut juga ni ka football tournament sudah mending saya pun boleh history juga kan banyak. Mereka bagi tukar kuar di singo buram yang ada Ruwel Lingdo bagi singo sarong. Mut ban ong mai pada Ruwel Lingdo ilalong sisa di sarong ni kakur namar bai ilalong kum tu preu tibak jinsa nadu hakipor baum pat simelong kum yang gali dei beri motor sitom ngetip pada nodok perbadang kena wala uwan nak lawi musam paduk berkebakam jenjar nase ambil di motor sitom pat ulah poisha kedang repair lese ingat bat ong bolong wei naki officer sorkar hati por mensua jong sorkar asam mak badong mo por bakam mensua kamda walau uwe ni officer sorkar banitong kasi nako kadang tan ke jongi nako kasnong ke jongi ulah kot kat cakata kerdan dengan bagi treston ke jongi bat ulah menuksa babahan nak tak long den benung ai mesin bakrau nak tak long den bat sisa madang Ruwel Lingdo Ulalong, dan usak bapaha. Haduk, suar. Bau nekno ni rasla yang kendau ru. Babarok-barok nya kemau, batnya pertunam bagi kam bapaha sumba dengan Ruwel Lingdo. Awat ulalong wei nak MLA benungkong
Hatin kami kalaya yang kasih hot, sampai kan sepatnya buan. Bat naduk bak lolong nami khmat UMNA juga kan tan kajongi. Mungkin mbak history, boleh sibun hikam di background. Kam tamek nak konsumsi mau berbuat kajongi. Kumjuru nak tak kari bicara berdrew di barat kowe. Ulalong no yalam, boten kanong rim. Bat batera stom sya, nak tak wanra ya karwai kapal. Ngim kuat banjir teng, mukul kajat. Ai bai macam kowe lale. Lepi kat bak pia saki, bat pia tip. Yang mati bak krau. Bai macam kowe lendo lai hak ni pateng ni dum ta. Aku konsumsi kajongi. Bakalong syak di gerku bak krau. Ya distrik barat kowe, entang ya kasnong kajongi. Umbenar walang dok cisai kasnong lajang kasnong malawir. Bat usnah plek di por barat. Ni kata kadal. Lesi sibun di kampung roy. Penjer kertang yang ketika studium yang ketika badan lakai football hak kertang jongi how Rural Lingdo Memorial Rural Lingdo Stadium Holongwe. Berbagi yok penpelong yang ketika football tournament hak ni kemadan kepala ai kertang burom hak kertang jongi kendolong sya ke burom ke Indra ya ke kertang jongi berterbang ya kaya kesan jongi. Kaya ni yang fight ya ke jingdok senyang jong di romba yang kadang kata ni berapa way, berada way ni kita surat ba, berada senjang sikat daya yang ni kata ni berapa way. Kejelah dongi keladan mentah sanpo asnam. Bas ini orang ba ilam hikmat dan ni kata dongi yang ni kata. Dan reutam kebalalong kumalai husnam. Kemudian ajang lai pawatam nakapor kebak kejelah dongi kayo kata jinglat jod, bayo yang kajong kastir, keboboni kapor DMI berhikmat. Ya kini konsumsi. Bagi ikat kini dijinok senyang. Ya kini kadon katahan yang berakawai kadai limba kimati jongi. Tadi ngipai saya ke pulih ke dangle. Ketika college kadai sedang jongi. Tadi ngipai segi sports. Kat kini studio mengibai ia for senong for tahu kini kitan. Kamtam kok ngabau kuat ibobon kini kimati jongi. Tadi ngipai segi surang kesingkin. Hati senang bagi danglong nang nikmat dan senja pelet kawan si senang kita berper dari limba kajing yang penting jadi balasok pelet kawan ingin nyai perto junom ya kan ini junom senjang jom ni orang ba pijuang kekentir kekerteng sak kana abang ye keren kata kentir menong kekerteng sak kana kaba bangin yo kata kekerdang Sanfok snap nang ne sakmat ada ni bayang hang ne. Larang ye medan su akan dipertai kat somot benar ye kemau. Yang ni badan kena pertai. Bobon ni kebot nyemlak su ben kemau pandan batero. Ye kata kading ye le kading no senyang jongno. Hendai khandek pot nak tikireu sampang kireu krau. Hang ne kari jungi hang pertai bar kowai ki bayo ye kata kedan borong el ba kerten sak kana. Ban une ba ruwal lindo. Udi we kita kireu krau banganget skam. Baladong sispa snap na ne sakmat ro kanya kekerten kanya kajinok senyang jungi kanya kemau kanya ne pertang lapateng ba ibon buat tadien kilawai ki pateng ibon wan tadien kanya kemau bante pu utau ba ro lito kata kalong kekertan ka ba i lala berpoi banat kajingpet jong aru ngane samba kanang slam bangin yo ubreu ban ikli haga jaka jungi dagan yang tan bangin nyebo kajing doi utrai no bodong thau bo blem sei. So way orang ba situi kiri kau nang kani kata jadi makin nak berbutin ya kini mati ke bai layalam bagi ai ke cinta ku berdok ya ka sport club Molongmer makin nang elak panikiu saprang kajing siapi jongki om tah football le hakim long salang hang bebon ke benta jong ka jing jongi kum ki beu bangin warna ya ka chongsok sangsan ya ka roi kapar bagi bebon ke benta hagas nong kathau khamtam hangani ke senong Molongmer kepada kesenong try jong iba ruwal lindo ba kana ye kiu soprang ba ka ai ka jingkat bok kat brang ya borok kini ki tim ke balayo banisem mentah hanga ni tournament mentah ba finiela banya le kai ba borok ki tim ki bobet sudah de hanga jingjob kan tang ko we ka tim berpoi sa thong ka jingjob ba meget skam ba kini ki tim atli ki bopoi ka ni ka final ni ai ki bayele ka ni ka opening game jom kini ke tournament bangkit pok ko yang tiba ke jele kai ba ai ba kini ke jele ba sedang joki
kanlong mabajok makanyay by guarantee mangalit siya makaway na ka-team yung tikindo kanpoy siya ka final jong ni tournament. Tingomda di ba grand draw nomor 4 kanang yan kadi kajingila kay football kamde bigito mangyasa pag grand kajing jongno ndai kalongtang kadak bangyo kasdang yan ka tournament nya kulong ini jingilang balingkot ay ba ninyo kan fight kay football bagan long ro kajingila kay kabajok kabitanan aba inopet kay kidayo kajing tren kidayo kajing suhon kikilipan hindi ya kan kajingila kay bangtang